alapha izithunzi azisekho naphansi kwenyawo zethu. Ngoke lincane ilanga ukusondela phezu kwentaba. Akukho nto iphucuke njengale into kokuba adibana amadoda ngolu hlobo. Please receive my greetings this afternoon. Meetings of this nature are not usual. It seems as though we are living in an injury time. But I want to express myself to the thinkers of this kind of a session. Because in any country where there is a moment to reflect, and that is done by men themselves, because we want to move from a condition to a position. Because kwakulunga amadoda siyalunga izinto. I want to expand from what I've been given, just as a slice, that I want to say the reimagining of the role of a man out of the ashes of crisis, breaking the vicious cycle of broken homes, society and workplace. Bengicela into yoba bekumgca kwezo ndawo zontathu athi uFredo De Vito. If it doesn't challenge you, it doesn't change you. Uba ngaba le ntlanganiso size kuyo apha kule njikalanga challenge, it won't change us still. Sawuphuma singalamadoda ebesingene singawo as if there has been nothing that has challenged us before we came. Ndifika umfundisi ethetha kamandi, I just want to implore you to replenish and fill the empty cups. The time now has come. We are meeting, gentlemen, at a precipice period where there is courage deficit. Thank you for the courage that we must be here. Ayo meeting yokudlalisa le. If amadoda anexesha lodlala, but this is not the moment to do so. This is a moment of soul searching, because there is boil in society that man has moved away and drifted away from their responsibility and areas of accountability. Amadoda abhekele ezindaweni bekufana uba ahleli kuzo. Njengomuntu okhuliswe ngomngqusho, ndiyalazi ixabiso lesingqusho. Ukuze ukwazi ufumana iinkozo ezingqushekileyo, kufuneka kuqale kususwe umphakathi womthi. Ukuze iinkozo zingqusheke, inyuke ikafu sheke inkozo. That is the reason why we decided to come like this, in order to meal ezinkozo, kwenzela into yokokuba abazokwazi ukutya ngengomso. Bathi zona lifane nenamhlanje. Nenamhlanje alizufana nengomso le ndawo esibheka kuyo kusasa. Iminyaka le zinkosi ifuna amadoda. Ngawo ke la alapha phambi kwam apha namhlanje. Kuba kulapha program director emadodeni apho uThixo wenza into emnandi yokufaka imbewu ezokhulisa isizwe sizayo. Ndibulisa wona ke xa ndisitsho kule njikalanga amadoda, males, M-A-L-E. Ndibulisa namadoda anoba khona apha anoba ne-prefix ethi fee but male still. Ndibulisa amadoda a-transgender. Ubuya isiqonda nje umuntu uba ndindoda. It's well and good. This is your afternoon as well. Ndibulisa amadoda gender neutral. Niyandivuba ndithini into zakuthi? Ndine-gender kodwa ngitheni? Neutral. Neither male nor a female. Ndibulisa amadoda agender. Ndinika intluva ngoku yelizwe esiphila kulo. Njengamadoda ahleli kule ndawo, how are we going to respond to these things? Ndibulisa amadoda gender queer, two-spirited, and third gender, and all of them, and the combination of these, kuthiwa kakhona kamadoda ahleli apha. Athi uDr. Nqevu, kusezixesha takaqoboshiyana. Apho emva kwekhulu leminyaka kuzawuthiwa ngamadoda nala, kodwa ingeko madoda.
kuthi indoda yayisakuba nje kodwa ayiseyiyuli kodwa yoba inendevu nayo ineziphiki ihamba njengamanye amadoda. How are we going to position ourselves so when that time is coming sifike njengamadoda alungisa izinto at work or in our work environment? I just want to challenge you, leadership that is present here. We must be stewards of good leadership. Indoda yenziwe ngothuli. Akho nto ndiyithanda njengale nto ifike ithethwa ngupastor. Athatha into nje edelekileyo. Uthululu nawe uthi idust. Okelela uThixo yonke lento oluthuli. Wayenza njengomfanekiso wakhe. God decided to use dust in order to mold and make what we call a man today. And he breathed life into that body. And we're all made at the image of God. I'm not a pastor, and I don't want to be. I just want to be the follower. What I feel now. We represent the image of the Creator. That's not it, Lord. Then for pastor, God uses broken things to restore and build. Ngoku ingathi sophukile njengamadoda ahlala apha kwezinhlanganiso. Kodwa uThixo uzasebenzisa kwathina apha ekuphukeni kwethu sikwazi ukulungisa izinto ezifuna ukulungiswa. But thank you very much, Program Director and the leadership of this institution for this grace of opportunity. Nahamba na umeme into engento uba izoma kule nhlanganiso. I take this meeting as a meeting of healing, as a meeting of redemption. We must leave this hall redeemed. Ukuve xa umuntu uredeeme ii-points zasehotela ashakazi ulala engahlawulanga. Ndithatha ngoba kuzoba njalo xa siphuma apha kule holo namhlanje. This is a meeting of transfiguration. Makubekho into ezawutshintsha. Not nje emoyeni qha, also nasenyameni yethu. Through capacitation that we are going to receive in this place. Makubekho i-transformation and restoration. Njengamadoda, there is an expectation. And I will come to those areas. Indoda nganye ke sikhokheli, ndicinga biyasitshola ukuba indoda uncediswa. Uba khona lapha endlini ayayazi le nto ndithetha ngayo ayakuyingqina. I'm not going for any culture, but I'm speaking the truth. Indoda nganye yamnxatha phambi kwengcidi. Kwi-point of no return. Xa somnyango uvaliwe. Xa uzolungiselwa i-state of seclusion, where you are going to be taken alone. And you are given a blanket to cover your body, where you are going to be given something called a lotion. Unikwe ingceke ozokuyithambisa ukwenzela into uba nezikaSathane izimbo zingakubona uba ungowuphi xa sowusendlini, because kwakhiwa ntoni? Indoda. Kuthiwa noba ubukhela izihlangu, kuthiwa but during that period of seclusion, as we are all here men cutting aside, for a moment. Don't wear any shoe so that you can feel the grassy lands, the scars of crossing the rivers and the oceans, so that you become a man of standing solitude. You represent the difficulties, but at the same time you can solve the problem. Men are created in that kind of an image. Indoda nganye iyasitshola nalapha emsebenzini uzawufika ixesha lokuba xa uzitshola you account of who you are even at the workplace. Indoda ke leyo. Isifungo sasentabeni kuthiwa sisingqisho ngezwi. Ibeka isitampu sokugqibela ekushiyeni imikhwa nemikhuba yobukhwenkwe nobuntwana. Xa sesikule level funeka indoda yohluke ngemikhwa uba ngoku ikhona into endishiye ngasemva. Now I'm a man, I'm leaving things behind. Kwatsha umlilo andajonga ngasemva. Ndabaleka ngabheka emlanjeni. The mountains, they can reach the hilltop. Whilst they are doing so, they irrigate the foundation for the harvest of the fruits tomorrow. That is a man. Indoda kufuneka is a matter of birth. But being a man is a matter of choice. Now we must rediscover our lost choices. Ndizisenja loo nto zakuthi akonakali. But being a man is a matter of birth. Ndizelwe ndabona into okokuba ndibhilonga kweli cala. But being a male
It's a matter of choice. Then that's the choice, need choices. But the choice is no. Olubethekiswe ematweni bade baphuma into edibeneyo eyindoda. Bathi abase-Afrika, the roles and responsibilities thetha uthina ke ngoku sasinenkolo yethu zingakafiki zonke ezinye Africans kwezazo nje i-thoughtfulness, the roles and responsibilities are gendered. Fika ama-Afrika sithi akho mfazi uzowemba ingcwaba lengwa yintoni ngabafana. Akukho mtshakazi uzawuma emnyango nje emnyango endlini kungekho ndoda inotsiba igoqo, kungekho mfazi unongena sibayeni ngaphandle koba ngudade bawo ozinelungelo longathwali neqhiya xa ifuna. That is the situation. Ama-Afrika are gendered. They know the roles and the responsibilities of us all. Athi amaKrestu kwincwadi yeGenesis yokuqala isahluko sesi-27, man is a person and is therefore capable of making moral choices. Man is made in the image of God. And I think kulapho ndicinga uba zonke zisekele ethungeni elinye xa sithetha ngalo mntu lapha phambi kwam apha namhlanje. Bakhona koVusumzi, bakhona oLwandile, bakhona oSakhiwo, bakhona ogcina amafa nogcina umzi amagama. Luthi lakukhala usana emva kocango uvodade oba ubebuya bejula iqhiya enkundleni kusithi zelwe indodana. Kusuka umuntu endlini enkulu asondele esibayeni awubiza amaxhego belindile isikhalo baxelele into yoba umntana oyindodana uzelwe kweli khaya. Uvinimba isika wonke umuntu evakalela because kwakuzalwa indoda kuzalwa isibonda zomthathi esizothi noba kunzima elizweni they stand up and be remembered and be counted in any society. Indoda inoxanduva, program director. Man has got a responsibility and has got a duty to perform. Once you fail to do some of those responsibilities, then people will start to wonder. Indoda ayityi yonke into. Oh, yes. Ndimve kakuhle nto zakuthi. Indoda iyatya. Kodwa ithini? Ayityi yonke into. Indoda iyakhetha. Abantu abakhala ukolusa bayayazi uba kukho amaxesha okukhethwa kwamaduna abekwe ecaleni zishiyeke ngapha imazi zilinde ixesha lokukhululwa kwala maduna kusetyenzwe. Xa usoloko usendimeni lonke ixesha azawetha amandla. Indoda funeka ngitheni yethe ntoni amandla. Indoda yayincama enye xa itheni xa ifuneke. Beke watsho nomfundisa wathi awusoloko nje usekufuneni njalo wena Nkosi, kodwa banento ezitheni ozincamayo xa indoda xa ufuna ukulungisa omnye umcimbi. Indoda ayithethi yonke into. Xa sekuphakama indoda apha funeka sihlale phantsi thina imibenye ngexesha. One man must speak at a time and others must observe the protocol. Okay. The moment everybody is standing whilst there are chairs to sit and other one decide to put the chair right on top of the head, then there is chaos. Where there is a man, there must be pacifying of a truce. We can't all be champions of disorder if we are men sitting like this. Indoda iwathetha amavele etshona. Indoda inonyaniso ngolwimi lwayo. Indoda iyacinga iqiqe phambi koba ithethe. There must be reasoning before you utter a word as a man. Because if you are a leader, as men are, you are in charge of your family and you are speaking in parables, children will also see that this father of ours is a misfit for the position. Babona abantwana behamba phambi kwakho bebuya ngamaxesha abawathandayo because a man in you has already resigned in the seat of authority. That is the serious situation. Indoda into yesiko sisixhobo sentsingiselo yomzi. Indoda into yesithethe. Indoda into yekhaya. Indoda inhlabi. Indoda liqhwili lokuphilisa abantwana. Kuthi noba bekungaziwa uba bekwenzeke ntoni. Ubona umntwana engalali kubizwa amadoda elikhaya amfunqula umntwana ngokwawo. Abheke esibayeni afika ame emnyango ajonge esililini apho ihlatyelwa khona imfu. Athi mtungwa bonkomo boyengwane
omahluba amangelengele. Size simphethe ngezandla namhlanje bosiqwabana zinto ezingathi inkosi emntwini kuba sinkosi ngokunokwazo. Umbona umntana encume esimama aphindiswe endlini kanti khange kusetyenziswe neyeza because indoda ithe yakuzinqweba ezintweni yaliyeza lekhaya. You are such a solution and you must understand exactly that responsibility. The moment you don't realize that as a man, you are shouldering a responsibility to carry society, to carry a nation, to carry a unit, to carry a division, to carry a supervisional role, then men must understand that we are disorientating systems if we don't understand exactly who we are. Hey. Indoda ayilomene. Akona madoda eba umuntu kodwa limene manje. Namncedisa ngoba nentolika ke nto zami. Nami ngiyalahlekwa xa ndithetha le subject ngikhola kuyithetha ngolwimi but akhona amadoda angamamene amaweki umuntu umshiya apha ufike seyikweliqala uthi uthetha le ayophendula ngolunye uhlobo ethetha into engeyiyo libithetho. There are such men. Kuba malemenemene akukho nto akwaziyo ukuyenza engakhange ayixube nobuxoki. Kuba bengumuntu wenyaniso. Truthfulness is part of our manhood. Xa sekwindoda makwaziwe into yokuba kukho abantu bokugqibela ekuthetheni inyaniso. Asinothi xa sihlela apha besivene into yoba kuzakwenziwa ntoni kuse kukho umntu obe kwi-agenda yentlanganiso engakhange ichotshelwe ngaba bantu bebelapha seyiza nesigqibo esitsha. If you want to review a decision and show that you are going through the same meeting and make matters arising out of that. But a man can't hide behind the tables and shadows trying to rebel against the decision of the collective. But we've got a right to review a decision in another next meeting. But if you are defeated in that meeting, understand that the majority rule has taken its own place. But one day I will come again. And maybe if we don't see it today, we shall see it tomorrow. But indoda can't be a gossip monger, a wedge driver, moving from ear to the next, speaking ill about others, knowing that he is lying. Yeah. If you can destroy someone with truth, wait for your moment. Yeah. There will be a day when those that have destroyed the reputation of others with lies, their own will be destroyed with truth. Very isidima somntu ngobuxoki kanti kukho ixesha lokulindileyo into kokuba eyaphi imeko yawufikivwa ngenyaniso abantu bathule bakubukele uthetha izinto ezikhohlakeleyo ngabo uxoka uzazi ungena ezindlini zobugwenxa usazi bakho nyaniso kulonto kuba ufuna ulungelwa zezinto zomsuso. But there will be time coming for you to be destroyed with truth. Bantu kufika ixesha loba bakuxelele inyaniso ozaziyo nosiphilayo. That is how a man's supposed to be. We must be trustworthy. Yeah. Kubekho amaxesha nje okuthembeka noba zicinyiwe izibane endlini. Kwazi ukuba bekukho indoda apha akho nto izobonakala. The last line of defense of society is men. Jails are full by men. In the book I read recently, we are the most feared creature in the current society. Akusoyikwazi ngonyama esifiweyo ngoku koyika umuntu oyindoda. Ube uyahamba esitratweni elokishini xa kutshona ilanga iyeza indoda. Uyindoda nawe uyathandabuza ndime ndihambe because unantoni unovalo. You don't trust that you are protected when you are seeing a man. It's worse that we are butchers of women these days. I'm here to appeal to you. Tomorrow is the start of 16 days of activism, of no violence against women and children. Kuzocengwa thina madoda into babafazi bakwindawo ekwiposition enzima yokuthwala imithwalo yezikhalo kweli lizwe ngenxa yoba amadoda are champions and killers of vulnerable instead of being protectors and maintainers of women. That is the challenge we are having. And I think indoda ayikholosi ngamaqhinga
nobutshinga nongamnanyaniso nokuphelelwa sisithunzi nesihomo. Men are not supposed to be decharacterized by these things that are ill, to be disfigured, and their character is hugely affected by the manner in which they have lost integrity in society. Indoda kufuneka ibe nantoni? Ene-integrity. Even if you are walking, they can see, here is our manager coming. A man that we know, a man that we honor, a man that we respect, because something that is out of his mouth and oozing a mantra of authority, because he's the manager of people of different cultures. At Laiteta, they can see a symbol of unity in that particular person. I'm speaking about men. Indoda, ulapho umnombo wekhaya usuka khona, noba siyathanda nto zakuthi. Ndike ndavisit ilizwe apha eAfrika, kungekudala, ndafike ndaxelela uba hayi mntaka Qhoboshiyane, apha kweli lethu ilizwe, we are matrilineal. And here we are patrilineal. Unyana wam, ndawungabikho uzawuba nguye ozothi inherit. Unyana wonyana wakhe and so on. But phayana kulawula ntoni? Omama, the mother's side. And they are saying it is only because only mothers who understand who is here for 9 months. Noba singagoloza sithini, ours is to donate the sperm. Theirs is to know who is inside here. And there is no confusion. They appoint kings and queens from the mother's side. I don't know whether that would be fine with us. Kodwa indoda yona yingcongolo phezu kweziziba zezwe lakowayo. Thetha ngomuntu oyindoda apha namhlanje. Indoda ngumniki wethemba, kuba kulapha imiqathango nezifungo zenziwa khona. Kuthiwe ke hlalani phansi, kuba ngokunani ifikile endlini enkulu. Kuthathwa indoda ehleli ngasemnyango, kuthiwa mayenze amazwi. We are a society of order and seniority. That is what is supposed to happen in the workplace at the same time. Because when things are changed abruptly with no rules, akukho mntu mtsha, a young man who can go and sit in the first chair next to the door. That is reserved for the elderly in the family, because it's the last seat of an exiting person. The younger you become, you must go to the upper side of the house. And that is a design of an African formula for things to go according to ranks, seniority, and also according to what they believe is knowledge that is being practiced in those families. Xa sizitshintshe zanto, ufika umuntu omtsha ekhomba ixhego entla, yazi loo mini into yokokuba izinto zonakele. Indoda is a provider leadership. Andithethi ke ngale yezintsuku. After only 2 days you know a person. Andisarhalela ukukutefela. Ndicinga uba you are well accustomed to that reality. Usacela nje inamba. Ungakatsho noba kuyiwa kweliphi icala. Iyangena ngomso. Khandifakele i-airtime. Inyonga isihle indoda imphinambine ukuba ndazifaka komnye umcimbi. Ubona ngaloo mini into yokokuba izinto zitheni zijikile. Then the last question before I sit down. How do we define a man of today? Are we going to be a man of influence? Okanye singamadoda aphilayo nje into yoba sidle sife kuthi cwaka kungakho mzila ubonwayo after us? How come we became so much misogynic, prejudice against women? Is it true that we don't have love for women, really, as men? That is the question. How do we start to have hatred and dislike of women such that we can kill people that we are putting in our own arms? Sithi sibathanda ngokusikhethela nokusithandela, so we become the butchers of our wives. Wasuhleli nalo umuntu apha endlini, you are loading your gun with bullets for the elimination of people that we proclaim to love, including children for that matter. Are we those men that are able to take initiative and let the action to speak for themselves as we are sitting here?
Siyakwazi nathina ukuyazi irresponsibility. Someone highly motivated, highly concentrated, with growth mindset. Xa sihleli sicebisana mfondini, iyabonakalisa isiphiwo naso sesokuba ungayenzi into ethile. And we as men, we can give support for that ideal to come into fruition, and that is the duty. We must attend to our harmful attitudes. Underline harmful. Vicious aggression, sheer lack of love and compassion. Kwamaxesha nje amadoda ke ngayiluphelile apho uthando. So ukwana nje ubheka phambili. There is no compassion, there is no love. Harmful attitude. Xa ucinga nje, it is about gender-based violence and femicide. We don't only violate them, we intend, or in our brain capacity, asinayo tu into ethi masambulale government zakhe system asakhe. Blaming, humiliating. Xa uhleli nje takusesikolweni, I then make you to be what you are today. Uchindoda. Where were you? With whom were you? Who was driving that car? What were you wearing? The moment you arrive at that level of thinking, please solicit support. Go to your manager and say, man, in the last 2 months I was not like this. But today, I've become much more irritated by small things. You need help. Amadoda mawangathuli kodwa ndicinga into mawakhala anama nokhala phambi kwabantwana. Bayangakhuleka amadoda. Into esikhula siyazi leyo. Indoda enokhala into zakuthi ingenza iwari yomphefumulo. Once you see yourself humiliating someone you love, negating and criticizing in public, umfazi ufuna ubonwe kuwe into yokuba uphatha kakubi. We can go to the kitchen together, but when those things are no more, then you must start to worry. Name calling, character assassination, public embarrassment, belittling the appearance, patronizing. These were the signs of mental, emotional abuse. But I think as men we can do much better and differently. Control and shaming tendencies. I'm coming to land on something. Threats at times, digital spying, cracking the emails. Communicate nabantu. Uthetha nabani namhlanje? Why are there so many red hearts in this WhatsApp? And all phones have got patterns. Ne? Wonke umuntu une-locking code. Une-locking code now. But uyaqonda yey. Man. Akanolokho. Then in the middle of the night, in the Midsummer Night's Dream, if you still remember that book, iphakama indoda ijonge kwelaa cala lebhedi, because everyone these days is having a cell phone. Your wife and yourself and your children are having gadgets in their own hands. All of them are able to communicate with the outside world at once. You don't know who is the next extended family here. Whilst you were not speaking with your wife for 2 days, maybe, but she is so laughing. It's enjoyable. The bed is so cold. You decide to go and buy electric blanket as if she's not here. Can you imagine? You change electric blankets because the warmth of the family is not felt by legs crossing each other. There is no feeling, there is no movement, there is no wrapping. Totally. It's a cold bedroom. If you go to sitting room, children are sitting in their sofas and no communication at all because we are an ICT family. It's cold everywhere. You don't know that your child is connecting with the drug dealers at the same time. You get into your house with your own iPad. Your wife is a deputy director general. She is also busy like you. There is no warmth in the kitchen. Auntie is going to provide food for both of you. These are the things that are happening. Iliso ke lendoda lisolo lilandela isandla esilondlayo.
amadoda ayihlonipha into ezane-tray nobizana abanye kwathi bakukho into eshushu. If someone that is providing you with food and a warm plate, you've got a tendency of looking these legs and these arms that are bringing food unto you, because that person can ration you and knows exactly your taste. Is it not so? Now we've got a competition. These are the things that so many of us as men are experiencing. Indoda ijonga kube kanye kwisitho. Nele. Mehlo nje nayo right. No, this one is right. She is fitting my description. That is men. Amadoda one that it means only through eye and the connection, and then there's appreciation and it's over. And these are the things that we're doing. And I just want to say, when that time has come, how as men like this are going to give support to each other. Apamakaya etu are becoming much more colder. Gulo une cell phone yakujonge kwela cala e bedroom. Gulo une cell phone yakujonge kwela cala e bedroom. There is no interconnection in the main bedroom of this family. And all what you are trying to do, amehlo ade alugwem uzamana nokujonga. Who is he or she is communicating with? And you wake up in the middle of the night when there is load shedding. You go and grab that phone from the other side of the bed, because you've been trying to study the pattern of opening and cracking this phone. And indeed, you happen to connect the dots intelligently, and you discover that the person next to you has been penetrated. As a man married with her for years, what do you do? What do you do? Someone managed to come closer to your loving wife, the mother of your children, and she is still next to you, and you can see the communication as fresh as she is next to you in the bed. How do you handle such situation as men? Uweveka ngokwamakhosikazi xa efika kulaa ndawo ebhaqe ifowuni yomyeni afike idanyaza isentshintshe. When they manage to learn their own fingers and hands in your phone as men and discover a shocking revelation that indeed my husband is shared with a lady we know, how is she going to feel? That is the question. What are we going to do as work staff of this institution when men are coming every time 8 o'clock here with that kind of a baggage in their own brains? Will they be productive at work? Ehleli nje ucingana nale ndoda ba date umkami ayonelanga nje uba sefonini. They arranged to meet somewhere, and I remember this day vividly well. And indeed, this has happened to my only one. How are you going to react to that reality? Indoda ifikile la yodwa ingamunga. Out of 6,000 mentally health challenges, according to the World Health Organization, bantu nje abaphazamisekileyo abangama-waka amathandathu 6,000 who have committed suicide. 5,138 are men out of that number. That is a challenge we are having. But women, when they discover us, what we do, and manage to know our indiscretion and fertility issues that we do, infidelities, they go to their groups, whether in church, and say, this is what I've discovered. Liphakame elinye inenekazi lithi jonga, hlala phansi, please sit down my sister. Kunje kuzo zonke kuyo yonke imizi masinike idolo ukutya kwalo batsho mama ungawushiyi umzi wakho ngenxa yezi zinto. That's how they are stabilizing the traction.
athi ungashiya abantwana nomzi wakho ngenxa yaba bantwana abagcwele lapha phandle. Batsho obani? Omama. Akhona namadoda today that are ready to say, yamfondini. Ukhe kwanje labo. Please don't leave her, no matter what. This is the common challenge in this society. Don't leave your house and your children. Are we ready to give that kind of advice as men sitting here? But what I know, the effects of infidelity according to women, let me tell you before I conclude. Women expect to be loved, to be nourished, to be protected. Once they discover that you have cheated, they become dejected. They hate cheating. When you see how they hate it, they will always say, but who is she, by the way? Who is this lady? This ugly one? And so on. Those are the things that they are doing in order to show how displeased they are. Women feel vulnerable when that happens. They feel naked. The moment they discover that the husband has cheated on her, they feel naked. They don't feel loved at all. But they take not too long to do what? To heal. Yabona madoda, it's perennial, mla. Nobu ubhaqo kwesihlanu wena. Yena umbhaqe kakanye. Once only. Yeah, it torment your heart and cut it into pieces and will never recover at times. And I think that's what we need to understand. Women, when they are cheated, they feel very weak, they feel very useless, and vice versa. Also men feel very weak, very undermined, and they are vulnerable as well. And I think but I'm xolele cho batsho mamxolele indoda izawubuya izawuphinda nivane. But I don't remember the same sentence addressed to men. I'm xolele cho amadoda ehleli ngolu. If ningakhe nje sivale emnyango nephepha ngoku ubuza indoda nganye apha ungcwele erheko lwayo zimeko ebekucinga bagqibile ukubathanda abantu bawo ngento bazibhaqileyo. Indoda iyathula xolele bhuti kunje kuzo zonke iintlanga. But the last issue, sexual fulfillment, my leaders. Pastor said the same here. Fondness. Oh mama, they like to be touched. Siyadinwa. Ingxaki yethu thina madoda udwa uva nje uba liyashukuma igazi ungakhabela ngaphezulu uphela umcimbi ulale. I know. And okwesibini sakudibanisa nezinto zasemsebenzini. Ingathi yakhawuleza ithi thimbilile ukuqina. Ungabi khona izawube ikuphazamisa. Ukhawulezise. And kukho abantu abangomama amakhosikazi akholwa ukungcola kuqala. Iwe ke yona into. Nitsho mayenzeki le nto ndiyithethayo. Once kubekho umuntu othi xa kufanele uba kubhekwe enkonzweni yasebhedini aze netyala layizolo, yazi uba wenza isizathu sokonke uthatha ixesha yofika endlini. That is the situation. If we are unable to be affectionate, if we are unable to be fondness, if we are unable to be gentle and touched with feeling, your wife or your girlfriend, if we don't communicate, my leaders, if we are not asked, where are you? You must be worried. Funa umuntu akakubuze yena ngangibuza ngiveke yonke. Inoba kutheni ngoku bendiqhele ukubuzwa nje. Andisabuzwa. And I think we need that sexual fulfillment, that recreational companionship. Kuthiwa sisadlali thina mhle. We no more touch any softer tissues. We are so aggressive because we deposit our frustration in bed at the same time. We are walking in passages with the baggage from work and deposit those in the bedroom of our wives.
And we don't need anything else but sexual pleasure only. We are lala, we don't kiss this person as if you are committing a rape to your wife. Ata wanomsindo ayemapoliseni athi urechi. Yabanjwa ngoku noba kuthiwa umuntu ngumkakho. Phathe kakuhle. Kuse ekuseni esarhalela morning glory. That is the situation. Esarhalela ntoni? Morning glory. Touch her in order to shiver the spine. Umbambe uvela uba yes man. This is the maximum point of touching. We are in a point of no return. Kiss and lengthen the time. Not the moment kiss and lengthen the time. By so doing, you are building the hotness of your institution. If you don't do it, others are going to practice and pass the test before you. And you become an aggressive individual. Understand that your wife must be an attractive partner. Felicia inokokuba yes. Koskazi awunoza bedroom man. Unxibe irompa. Into yokufihla inyawo iveza ubuso. Come with a silky sleeping garment. Uqonda ye man ngasephinde light and compliment zokuqala. Nika nje inhluva into zakuthi. Into yokuba lo msebenzi we can achieve and become successful daters of our present time. As long as we know uba nansi man la nkosikazi ibetha ngesigqebhezana, it belongs to me, she is mine. Amadoda kanqonde ipijama zayena. Esalala ngepijama yangiwareshe. Domestic support. Akho ithandwa ngamakhosikazi njengantoni? Support domestic. But bathanda nekhadi lamadoda nokuba kwamkela umvuzo ongaphansi kowakhe. Can you imagine? Even if you are earning less than her, nothing our wives like that being supported. The moment you don't support her, there will be an augmentation that you won't understand where is it from. Remember, they are able, they do have capacity, they do have strength to organize more than us. Financial support, family commitment. I'm just speaking about home. If those things are fine, you will see productivity, my leader, at the workplace. That is what we are working for. I just want to depart the platform by saying there is still life after infertility. Bukhona ubomi nasemveni kwezanzwili zokubomi ndithetha ngabo. But if you know that it's impossible, develop mechanism to end the relationship without harming your next partner. Mabekho ixesha lofuna a family advocate just to say it's an irreconcilable contract. Instead of saying I'm going to kill her. We must not be counted. In these 16 days of activism, there must be zero death. I so pray, my leadership. We can heal from the wounds of infertility. Nithi naphinde nihlale phansi njengamadoda akudala ebethi noma umfazi sele emithisiwe esemzini aphuma amadoda abheke kummithisi athi uyazazi ba wenze ntoni athi ungenile umfazi kabani athi kuthiwa kuzawuhlawula kodwa bungazi ukuthini uphinde kude kuthathe nalomntana adoptwe kwelikhaya amadoda akudala ayinoxolo because all African problems had African solutions. They were not divorced before. Engeyonto imandi ukohlukana komuntu nomzi wakhe. But only because sikule situation sikuyo ngoku. Kuba ndikanixelela nge-statistics se-divorce ngaphakamani ihamba. Fulfilling relationship, learning to trust each other, stay and work on it. Uba ikhona problem ekhayeni, let's try to work on it. And marriage bed is sacred and marriage is also holy. Sex is created by God. Akukho mntu ungumfundisi badadewethu ebhedi. Akukho mntu i-director phi ebhedi. Akukho CEO phi ebhedi.
yiba nomahosha wakho phi ebhekini oyinkosikazi kabani yakho le nto unqwenela ngaphandle ayipractice lapho amane buzwa emane sisitayile uthele uthatha amadoda ayikubhukulo yayazi ngoba utheni ngoba kuyakhalipha kunawo uwathatha amandla akho. Sex is not dirty. Funeka siyazi singamadoda loo nto. Make a choice, do not react. Sendigqiba sozakuthi. Embrace forgiveness as a path to healing. Increase your libido and have a sex plan. Khona abantu abafuna umane utsiba kanye ngeveki ngathi liyeza lakagqirha. Manje utsiba kanye uye kwiveki ezingaphaya. Kanti bakhona abantu abakholelwa into yokuba uqinisa umsesane umane nditsiba qho sifuna. Ndifuna ukuthi ke intlanganiso efana nale umpexesho kwale nkqubo, we find comfort when men can come and sit like this. My recommendation is that cultivate leadership, friendship between you and your spouses, between you and your partners. Cultivate friendship. Articulate your needs to promote mutual understanding and support. I recommend on the side of the family. Allow your friendship to transcend turmoil. Allow your friendship to transcend turmoil. Venting should not be tantamount to emotional abuse. That's what I'm trying to say. Effective conflict resolution can cement any union or relationship. That's my recommendation. And I think Ruth Bell Graham captures it in its own essence when he says, a good marriage is a union of two good forgivers. Sakuhlala emakhayeni ethu siseliqolweni sizixole neziphoso nezigqitho zethu akukho nto yawusenza singawakha amakhaya ayoqinisa isociety esikuyo sesithi society ephilileyo yakhe i-working production levels zethu zibe phezulu kuba abantu bonwabile ukusebenzela oTransnet kuba izinto zilungephi emva. I so wish leadership that is here, we can work on these programs, develop faculties and assisting each other to say xa umntu ene-problem sihambe sicula ngayo apha kwezinqanawe esifikayo, sihlale nomuntu in a very dignified way and attend to an individual problem, try to solve it. Yazi uba i-supervisor ayazi lo muntu uqeshiweyo, yazi nabantwana bakhe, yazi nekhaya asuka kulo, sekuthi mhlange engxaki xa yenze kakuhle nibhale ileta nithi you have done well, the employee of this institution. Noba komali ngelo xesha, but a book or only a letter of commendation for the job well done will be enough to motivate the staff of this institution. Sekuthi mhlawakho imali nithi thatha imivuzo emihle, then you will see how this board is going to perform in the southern tip of this country. Thank you very much, Dr. Baresa. Ndithe xa ndithetha apha ndineenduku zomgqubeni ndikhuphile induku yam ndiyabona nangamaduma kubomva apha abangalijaja igazi ugalela umntu khulu wam uthethe ngathi ngu-ems ubhahle ngathi ngu-ems ubhahle ngathi ngu-ems yonke le nto ithethayo ibenza ithetha uba ungafikanga kosimduko wam kosimduko. I hope today that wonke umuntu oyindoda okhoyo apha uchargekile, because this was the intention, ukucharger izazela zamadoda uba no, make siphile differently, masiphile differently, siphile differently for imisebenzi sikuyo, siphile differently for lamakhaya
sisuka kuyo siphile different for abantwana sibazeleyo siphile differently for abafazi sabazekayo singafani noTafithi Tafithi waseQueenstown kulo eza kwenziwa ke umnandi ngusisinozi after ke xa ifika ke erumini usisinozi ayitshale uTafithi utshale lebhedi uba ke beza ukala uTafithi akakhelanga lanto ubona sesiwa phezulu kwebhedi abuza chi nozi uyaloku ndingumkwathi mna uthi sekumini ngumkwathi kuthiwa hayi kuyadlalwa futhi siyacela nto kubantu noko mayihle le nto eyokuba uTafithi lilisi abantu mabathandane kudlalwe kube mandi bawose zakunikela kuni ngoku